Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Biyernes. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia da ri Cisardo San Luz Medina, familia Figueroa, Salalila, familia Salalila. Para king aldo nang kebaitan Susan Herana. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Jojo and Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village officers at homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Nikki Jean Asilo, Michelle Sengson, Michelle Mangalindan, Nilo Udan, Christina Reyes, Marilyn Mangaluz, Paz Suwing, Avelina Ramos, Baby Glornita Ganya, Merla Mangaluz, Ronald Nicdao, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Ramon Carreon, Eufronio, Jesus Manabat Sr., Marcelino Suba, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Tonio Suarez, Loisa Suarez, Luz Biminda, Arturo Vitug, Marco Junio Somido, Madel Socrates, Carmen, Teresita, Filomena, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Ginu, migising ka. Bakit matudtud ka? Mibangun ka at e mu ke sasasakwil kapilan man. Bakit sasalikutan mu kami? Bakit kelingwan mu ing kekeng kasakitan at kekaming dusa? Oyni king gabun milugmuk kami, king alikabuk makapase, mekeni at saupan mu kami, pauli ning lugud mung e kukupas, ikami sana kekang iligtas. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, dinatang ka ban pakikasundu mu kami king metung at metung at king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, pakayapan mu ing sugat ning pamikasala at pamisagsagan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mamilatan ka para kekami king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning pakalulu, balikdan mu keng mitmung ganaka king kekeng kasakitan. Dinan mu keng kapaynawan king kekeng pupusanan, at pasiknagan mu ing kekaming kasalpantayanan ban parati keng ating tiwala at kapanaligan king pamaningat mu bilang kekaming Ibpa. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanita mu ring panaun a ita, masakit ya i Aring Ezekia, at digsu ne mete. Delawan neng propeta Isaias a anak nang Amoz, at ngana keya, Sasabian na keka ning Ginu, king ayusan mu na ing sabla, uling e na ka mipaldan. Isadya mu na ing sarili mu king kamatayan. Minarap ya i Ezekia king pader at menalangin ya, ngana, O Ginu, e mu sana kakalingwan king siwan da kang mitmung katapatan at kalausan a lub. King parati kung magkapilit daptan itang buri mung parapat kanaku, at menangis yang kapait-paitan. Inutus na kanita ning Ginu kang Isaias, king magbalik ya kang Ezekia, at sabian na keya ing anti kaniti, Aku ing Ginu, ing Dios na ning pipumpunan mung i David. Dimdam ku ing panalangin mu, at ikit ku ing lua mung tinulu. Paintulutan da ka pang mie, kilub na ning 15 banua. Iligtas da ka at iting siudad ning Jerusalem, king ari na ning Asiria. Isundu ku ing pamaglualu ku kaniting siudad. Sinabi nang Isaias king ari, king patapal neng dikdak a bungang igera ing keyang tigsa, at mipaldan ya. Kanita kitang na ning ari, Nanung katunayan ning aibie mu king aku malyari ku pang milub king templo ning Ginu? Nganang mekibat Isaias, Dinan na kang tanda ning Ginu, ban patutuan king tuparan na ing pangaku na. king instrumentung panyukad oras a pepagawa nang Aring Ahaz, paurungan neng balitang ning Ginu ing anino na. At migbalik yang apulung balitang ing anino na ning panyukad oras. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Liligtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ulitan taya pu. Liligtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku lungub na ku king kayarian da ring mete, at e na ku mibawi lipat ning atyu ku pa king kalibutnan ning bie. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Balaku keting yatung panuknangan da ring mabie, e ku na malyaring akit pa ing Ginu, o ing ninu pa mang taung mabibie. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Mepatlud ing kakung bie at miyangganan. Mengari ya king toldang bigbag da, anting ing imalan, a ginabak dang leko king pipanabalan. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ginu, mie ku para keka, at bukud mung keka. Uluan mu ku, at pabustan mung mie ku. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Paralan taya pu ngening mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Tama ngan pu, ing amanu ning Ginu, mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, maglakad ya i Jesus busal ning asikan trigu. Meranup la ring kayang alagad, inya migmula lang menakdut tinalage trigu at saka ra gigutan. Inyang ikit da iti ring Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da ring kekang alagad. Yan babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, inyang iya ampon ding kayabe na meranup la? Linub ya king bale ning Dios at iya ampon ding kayabe na mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan king tinapeng ita. Uling bukud mung ding saserdote ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu mu naman wari abasa king batas nang Moises, king neng aldo ning Sabat, ding saserdote king templu e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat. Makanyan man, ala lang pakibatan. Ngeni sasabian ku kekayu, atyu keti ing metung a lalung marangal kesa king templu. Nung tune yung aintindian ing kalamnan da reting amanu, pakalulu ing buri ku aliwa ring ain sakripisyu, e yu la sana inatulan ding alang kasalanan. Uling ing aldo ning Sabat, atyu ya king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Agyang nukarin ka munda. Agyang nukarin ka munda. Siguradung manakit at manakit kang taung dapat da o ugali ra ing manintun lamung mali karing aliwa. Kumbaga, mapali la mata karing karelang kapara. Nu ka man munta, siguradung manakit kang makanyan a klasing tau, ne pu? Mapanintun mali, king sisti mumuli, mapali mata, taung agad manusga, mapanintun mali, mumuli king sisti. Mapali mata, taung agad-agad manusga. E ya pu malaut ing eksena ning ebanghelyu tamu ngeni karing mapaglati, karing mapanintun mali. King mipasage ebanghelyu, binawal da la ri Jesus ampon ding alagad na. Bakit? Ing kutang, ninanu la wari? Nanu waring gagawa nang Jesus ampon ding kayang disipulus? Agpang king pamamasa tamu at agpang king ikit da pu ring Pariseo, di Jesus kanu kayabe no ring alagad na atyu la king asikan. Mamupul la kanu. So, buri nang sabian nita, magobra la kanu. Ne pu? Agpang king ikit da ring Pariseo. Wa pin naman pu lawan yu, aldo ning Sabat, mamupul ka, magobra ka. E na buri ning Dios ita. E na buri ning Apung Ginu ita, aldo painawa, aldo Sabat. Dapot king kamatutuhanan pu pala, e no man pala mamupul, e no man pala magobra, nune meranup la. Siyempre, uling meranup la, manintun lang apangan da. Ne pu? Puputputan da itang tinalage trigu, uling maranup la, danupan na la. So, pengan da. Pero king ikit da ring Pariseo, agpang mu ketang ikit da, tamung makalto, king pangabalu ra, ali, migkamali la, memupul la. Memupul la. Inya agad-agad, meyatu la. Agad-agad, meyatu la karing mapali mata karela. Meyusga lang antimanu, buri nang sabian nita. Mipaisip ku mu pu, nanu pu kayang feeling da, ne pu? Nanu pu kayang panamdaman da ring taung ing dapat da, ing manintun la mung mali karing aliwa? Nanu kaya ing feeling da ring taung obra da, ugali ra, ing mapali la mata karing karelang kapara? Dakal a taung makanyan. Itang e da naman balu ing buung istorya, agad-agad mapali na la mata karing aliwa. Ing kutang, masaya la king makanyan a dapat da? Aba, tabalu ta. Maligaya la ba? Matula la ba? Paganaka pu, potang fault finder tamu. Buri nang sabian nita, ala na kang akakit ustu. Potang mapanintun kang mali, you will become hard on people. Potang mapanintun kang mali, siguradung ninumang akit mung tau at nanaka king kapali. Ing e gana-gana kanita keka king akakit mu, mali ngan, ika mu ing ustu, ika mu ing mayap. Ninuman pung mapali mata karing aliwa, ninuman pu ing mapanintun mali karing aliwa, ing makalto ya mung balu na, pero itang makapampan kanita, e na na apapansinan pa. Nanu pu ing payabut na ning mipasiag a ebanghelyu? Simpli ya mu. Bayu ka manatu, pakibaluan mu pa mu. Bayu ka manatu, pakibaluan mu pa mu. O ita ing puntu, ing kutang, o bakit mu? Uling ala pu kasing mayap a abubunga, potang mapali ka mata karing aliwa. Ing mapanintun mali, alang ustu king akakit na, e wari. At ing mapanusga, yang matalik manyira. Kaniti ya pu lulub ing Ginung Jesus, ing pakalulu na, ing lunus na. Ing Ginung Jesus, ing mumuna nang apapansin, ya pin ing masanting. Ing Ginung Jesus, aliwa ya dapat e, ing mumuna nang papansinan, ya pin ing kayapan. Buri nang sabian, ikang tau, agyang mababa ka bili, ing Dios, itas at itas na ka, e wari. Aisip ku mu pu, bilang pamupus king homilya ku. Obat mu e tamu maging masaya karing aliwa, ne pu? Imbes na pagkapalyan me, o te me kabiliban. Imbes na usgan me, atulan me, pagsisti me, obat mu e ka maging matula kaya? Imbes na usgan me, luguran me. Male ta pu, pota mas grabe ta pa pala king taung pagsisti ta. E ta naman pu mabawas pangatau nung maging masaya tamu karing kalupa tang tau. Ing Apung Ginu, lelangan na katamu, e ban bawalan. Nune ing Apung Ginu, lelangan na katamu, ban papamungan, ban pasulungan, at ban kanita itamu manyalbag tamung kayapan. Ing Dios lelangan na katamu, e ban bawalan. Nune ing Dios lelangan na katamu, ban papamungan, pasulungan, ban manyalbag tamung kayapan. Talakad ka ngan pu. Kapatad, manalangin tamu, ban aduan ing kasaupan ning Ginu king pamaningat king katawan a binie na kekatamu. Karing balang kayatuanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, lingapan ne sana ing kabilugan a tau, e mu ing keyang kaladua, nune pati na ing keyang katawan, a binie na naman ning Dios king tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan da ring tau, bilang metung karing manimuna rang katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, e ro sana abusuan ding karelang katawan, kapamilatan ning kakulangan pamanudtud, pamanyubuk karing makabawal a panulu, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit a malyaring iwasan, at aliwa pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun ngeni keti, adaun tala sana king Dios ding kekatang katawan at ding sabla rang pangimut, ba nong agamit para king keyang ikaligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Yabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring pamilya da ri Cesar Dos at Luz Medina, pamilya Figueroa, pamilya Salalila. Para king aldo nang kebaitan Susan Herana. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang at ing kayang pamilya, Jojo and Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Jonel at Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village officers at homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Nikki Jean Asilo, Michelle Sengson, Michelle Mangalindan, Nilo Udan, Christina Reyes, Marilyn Mangaluz, Paz Suing, Avelina Ramos, Baby Glornita Ganya, Merla Mangaluz, Ronald Nicdao, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Ramon Carreon, Eufronio, Jesus Manabat Sr., Marcelino Suba, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Tonio Suarez, Loisa Suarez, Luz Viminda, Arturo Vitug, Marco Junio Somido, Madel Socrates, Carmen, Teresita, Filomena, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, daraun mi la keka ring katawan mi at kaladua. Agamit mi la sana agpang king kaburian mu at king kekang ikaligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan, tingga mi iting tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan, tingga mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka, king kasalpantayanan at bustan mung ing kasakitan a bibit-bitan ming mitmung lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Ramon, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana ing maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mapamakalulung Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung mapamakalulung Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Nung manyawad kayung nanu man king Ibpa king lagyu ku, ibie na iti kekayu. Manyawad kayu at mirinan kayu, ban miganap ing tula yu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, anti na ning binayu mu kami at pepasiknangan king banal mung kalam, saupan mu keng marap mitmung tetagan karing kasakitan, ning paintungul at munye lalung maragul a sikanan lub karing kekeng kapatad king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan yu na sana pu ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.